Welcome back to Earth and Ask Sana apho sitla ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Oh, Sana Bandasi, we are going to review Married at First Sight episode, that episode 5, I think so. So, siyabona ba couples, happy girls, ziphumile. So girls opening up after isaga kaNompumelelo obenganxibanga ring engafuni unxiba ring. And yeah, and also I don't understand why Ulani he is so mad at Nonkuleko Nompumelelo not wanting to sleep with him, because if valid reason kaNompumelelo that you are not married until you do the right thing, that's only when I can open my legs for you, which I have out for no Pumelelo sana. Good girl, my girl, keep it that way, close your legs. So now siyabona ke ngokuthi this guy that always leave Esethu comes back as well, Prince, and he is now talking no Esethu. But ke ngoku le nto ethetha kakhe no Esethu siyava bayibosana uyamenshina into ye-court date, court interdict ayenzile against the ex-partner. And akamxelela ubani ex-wife uthi ex-partner. And I'm like, Prince mfethu kutheni ungathethi inyani dog, like why ungamxeli inyani? And ke ngoku fine enough Esethu already knew about it. Useke eyibonile uba uyaphambana lona sana, ndiyayazi yonke le nto yakhe. If he thinks I do not know sana, umuncu yena sidenge nguye. So I like the way that Esethu akam ngakhona. Esethu phaya akana match, guys. Esethu has no match in that thing. Bafane bamfaka nje nesigelekeqe focused esingu Prince. Akana match Esethu phayana. Esethu uzidinelwe usuka eluhambeni, she is confanferag udiniwe Esethu. Unida indoda ezamnika ukuphumla. Unida a soft love la mntwana, and bamnike isigelekeqe esingazazi ukuthi sifunani. Tsotsi wentsura. So I'm takabawo. Then now comes to Lorinda and Oprah. They went on a counseling, and then kule counseling, hey, Oprah, I'm failing to understand this man between and him understand it too. Hayi basana uthetha ngabe seneshomi zakhe ezingazazi bazisuka phi xa ethetha nomfazi wakhe, indlela athetha akubi ngayo no. Excuse me, guys. Indlela athi akakubi ngayo noLorinda akanandlela yokuthetha okungafana ngomntana. Jonga nayibona yonke into ebeyithetha nebento beyixabanela. Into bana athi bana ibaby mama zam zange zandenza lento yo sana athi ngiqhakekelwa inhloko, like what do you mean by your baby mama this and that? Kutheni sana zonke ungakhange uzitshate doll? Ufuna ntoni apha? Because wena ibaby mama was perfect and you were perfect for each other. Why? And why ezawushava abantwana bakhe kuLorinda lomfana? Because you are hardly being together for a month. Yintoni also expect a lot? Ama expectation sana I realize ba abafana ze ngama prince, ngama queen. Yo, sinto. Bafana ngama queen sana, ngama model diva. Jonga ba kwi-feminist era yabo si-feminine tontoni sana abafana abaresidile abamuvi abayi to masculinity yabo. Hayibo bethunani bonke bayafana abafana bonke bayafana. All right then, now Matsidi, so now the couples are going to boys met. Couples are now going to Ifemeli's, the in-laws, which is now the only that we're going is Matsidi so and Nompumelelo. Nompumelelo got the son akalala kulo hulani. Afika nje abe amatsonga semamkela. But I like ifamily kaHulani. I think izixelele abantu ba iza kumfundisa and all of that. But Nompumelelo, I understand Nompumelelo nje pretend girl. You're just finishing off the show. Uyazazi wena ba ayifundi le ndoda, because le ndoda ihlala nawe 24/7. Akhona sizayenza noba singathi uNompumelelo unenhliziyo ethenda, thina sihlele ezindleni zethu njengangoku. Laa ndoda ihlala nawe 24/7. So xa ungayifuni baba, ungayifili apha in the gag, hayi phuma kuyo mntu asekhaya yagqibezela ishow leqa. And the other two
uLorinda nalo mfana, they've made up, they were cold, and then they've made up a toxic relationship. It toxic. And at this point in time, I don't see anything uLorinda ayenzileyo wrong, because xa ungandiphenduli mna akho point bandokuphendule. So I'm not sure ukuthi kwenzeka ntoni phayana, ingathi ingavele icinywe le, makucinywe izibane in that home, makucinywe izibane. Obrini ngicifana he's a decent man, ndiyaphoxakala, uyandiphoxa tu umntakabawo akalothemba. Hayibo sana uLisiba, uthanda njani uba uLisiba ase uLisiba sana wasa umntana abantu wamsusa eGoli wamsa ngapho kokwabo kudele for uba angayolala ayofika nge-AM zangayo ayomshiya ba alale yedwa yena akekho. Njani na guys? Hayi sana into yokunxila kwakhe iserious, into yokuthanda utshwala bukaLisiba, it is very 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 concerning. Umshiya njani umntana abantu? Ayingwe like umshiya njani umntana abantu? Umshiya njani umntana abantu sana uhambe wena ugalavante? I-excuse yakhe is uba ndibuyile, xa ndabuya ebeke imiqamelelo yam, so that means uba mandishiye izinto apha mna ndiqhubekeke, that means anamkelekanga. Hayibo sana, yho, hayi sana abanee-tendencies zee-boy andiba-understandi ngathi ngamasana amancinci. Matsithi ndimthanda wathi andisayi apho kuloo nto leyo yakho, ndibuyele apho, ndiqhala kakubi wena. Andizobuyela apho. So Matsithi sisana wayibetha yancinci ejikayo. And I'm like, this guy is crying. Why are you crying, dog? Because you had fun. Why are you crying? On the issues as serious uLisiba that he really needs to deal with. I do really like him for Matsidiso, but I feel like sana too childish at times, yabo. Selective uba ufuna uba yindoda eqotho makwenze njani. Xa kufuna yena, when he feels like xa lifike la xesha le-stage teenage boy, xa lifika i-teenage boy stage uyatshintsha mele usanda oluna-24. And I'm like, asana lwam, imagine utshate naloo ndoda leyo zabuya endlini ekuseni. Yho, hayi mntakabawo Matsidiso mntase, phuma apho noba ngakushawarisha ngeegift akuthini. Hayi ke bethuna nimaster gungqwa, nantsi iproduction ifowunelana ebusuku. uNtokozo, which is the ex-wife of not even ex, because watshate customary, therefore if ever kakayipha ekhotha yomdivosa useyintoni, usengumfazi kabani wakhe, ubani, uPrince. Hayibo sana lo sisi uyacomplain, bayibona bona umyeni wam apho ntoni sitshatile nalo mntu. Ewe asivananga ncinci, so sakwi-separation, but besikunye ixesha elithile nexesha elithile, uyanderstanda. And ke ngoku uPrince akhangatsho uba uza apho. Hayibo iproduction iyothuka xa isesithi hayibo sana lam, the same Ntokozo uauditionile yena kuqala for uMarried at First Sight. So ithina guys le nto yale ntombazana. Kodwa ke noba ebe-auditionile, noba ibingomphi bengene phaa, if ever bezawufika enye ipartner ithi nayo bana nam ndiya-auditiona, okanye ithi bana ngumntu wam lona, for as long as umtshato wabo ungekawudissolve, according to i-Marriage Act yalapha eSouth Africa, umtshato udissolva ecourt. Noba ningatshata emva kwecango kusenitshatile, if ever nihambanga naya kwamantyi usatshatile nalaa mntu, xa usweleka uzawufika umntu athi nantsi leta ndanditshatile nalo mntu, and therefore whatever that belongs to him or her, it's mine. So and understand apha eSouth Africa why singazifundisi le nto le, because this girl uNtokozo, what happened to her, it's exactly what happened to uSponono last year. You understand? Awukho dissolve laa mtshato, awuphelanga until uhambe uye ecourt uyophelisa. So i-concern yam, what was she trying to achieve? And also she's been telling some of the bloggers bana, like TikTok bloggers bana sana banika izigubhu uba yena utshatile kwaze kasha esithi makafihle kwazi, kanti uyayazi uba uzawuvela later kwi-production yena as umntu ebe-auditionile yena qala for uza apho. Kodwa she is legally married, because i-customary marriage, guys, it is in community of property. So xa uzawuhamba utshata sogqoka kakho ucinga fani bana wena utheni. And I felt like ba la ntombazana nayo isile bethuna, isile, because ke as much as ba uPrince no esethu umtshato wabo u-invalid according to umthetho wemitshato walapha eSouth Africa,
u-invalid ayikho noba u-invalid awukho into ekhoyo. It's a waste of time. It's a waste of time. And uPrince uyodraga uEssethu kuyo yonke lento. I-production team, they knew about that. Like, I don't understand. They knew about that, but still basamfaka lo mfana kodwa they knew ukuthi uNtokozo, she is there. Basamfaka bamperisha because they knew way before. And also when they were doing the editing, aba-edithanga namhlanje bayibonile into baqhubekeka yonke yenzeka. I mean, like, seriously, why are they playing ngexesha labanye abantwana? Why are they playing ngexesha likaEssethu? Why beperisha uEssethu nale ndoda injena? Why bona bengenze research? Because the research be enough xa besithi bana no umuntu efona be within the show athi bana no befana bayamdisqualify lo muntu. Same time whoever that was paired with lo muntu leyo bambonise babone uba makenze. Abe ngicela ngafana kunedra jonga idrama kule season yenza inhloko eqaqambayo. Andiyazi kwenzeka ntoni, like andibathi understand nabo i-production team ukuthi yintoni bavele zintoni xa bechecka lo muntu bascreena ntoni kanye because kaloku sana hayibo bethuna hayibo Prince indoda yomntu. uPrince is the married man. uPrince, he is a married man. How do they pair a married man with uEssethu wabantu single? Sana, go at this marriage at first sight, sana, at your own risk, because ayikho la nto enziwa phaya. Like ayikho and ayikho tu. Banda, so what do you think about this, Nena? Isigaxa sangempela sesikantokozo, which is the wife, because she is the wife. She is legally married to uPrince naye, and she also went for i-audition. So ebezawuthini le nto? Kutheni abantu bekhuphana ishore eTVini? What do you guys think about this? Nina sana befana yazi bathathe bobabini so that bayokhamisa pha xa befika babantu babathathe as a fifth partner, as the fifth couple, so that